Hí-há! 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 Ní mise an t-aon asal ar an stáitse anocht, seo dhaoibh anois Sean-Nós ar an Seanann! As I was going to the fair at Dingle one fine morning last July, a fine young man came up behind me, red-haired Mary, he did cry. Will you come with me, my red-haired Mary, the donkey he can carry two. I looked it in me eyes, a twinkle, my cheeks they were rosy hue. Thank you kindly, sir, I answered, then the task me life a care. Says I, will you hold the donkey and I'll ride with you to the Dingle Fair? When we reached the town of Dingle, he caught me hand to say goodbye. When a tinker he pulled up behind him, hit him right in his left eye. Take your hands off red-haired Mary, she and I are to be wed. We are wed at Christmas Ballymore. Tonight we'll lie in our marriage bed. And he was feeling very peevish, his poor eye was sad and sore. He kicked the tinker with his hobnails, knocked him through to Murphy's door. He galloped out to meet his father, the tallest man you e'er did see. He tapped him gently with his knuckles, and now he listened to Clontee. Oh, and I'll happy colleen man with you I'll go. I said, never mind the Christmas anymore. Tonight we'll sleep in Murphy's shed. Take your hands off red-haired Mary, she and I are to be wed. We were wed at Christmas anymore. Tonight we'll lie in our marriage bed. Around the corner came a tailor, told him I had broke the law. The donkey kicked him on the knee, got he fell down and broke his jaw. To bed rolled together, his black eye and my red hair. Yes, and giddy up the tinker, weren't we the happy pair? Take your hands off red-haired Mary, she and I are to be wed. We are wed at Christmas Ballymore. Tonight we'll lie in our marriage bed. Will you take your hands off red-haired Mary? She and I are to be wed. We are wed at Christmas Ballymore. Tonight we'll lie in our marriage bed. Oh! Yeah, tá mé théis siúl trí cac asal. Oh! Ok, Anna, bhí tú te istigh anseo, bhí? Sea, bhí. Feicfimid cad a ceapann na moltóirí. Dervla! Thaitin sé sin leatsa? Ó, thaitin, cinnte. Agus an méid sin obair a chuir siad uilig isteach ann, you know, focail san amhrán, bhí orthu iad sin a fhoghlaim, bhí cuid mhaith aisteoireacht i gceist agus an damhsa chomh maith agus caighdeán damhsa den sean-nós an-ard a bhí acu agus tá mé lán, lán sásta leis an píosa sin. Go raibh maith agat, Dervla. Bhuel, Labhrás, sean-nós ar an Seanann, conas a bhí sé sin leatsa? Fíor-obair go deo, Damhsa, meascán álainn, comharthaí bóthair, bhí deas scéal iontach leis. Sárobair, am álainn ar fad curtha againn agus fair play daoibh. Go raibh maith agat. Agus a Bhrendan, do thuairimí maidir le Sean-Nós ar an Sionainn? Ní rómhinic a fheiceann muid an méid seo éagsúlacht in aon mír amháin. Agus bhí an aisteoireacht go maith sin nuair a thit an garda ar na faoin garda buile. Bhí sé thíos ar an talamh agus shíl mise go raibh sé actually loití an páiste tá mé tá mé ag déanamh go raibh fear óg nimhneach but eh bhí an aisteoireacht chomh maith sin. An-job fríd agus fríd. Bhuel, Anna, ceapann na moltóirí go raibh tú ar fheabhas. Tú sásta le tuairimí na moltóirí? Ó, tá mé an-sásta, sea. I mbliana, rinne sibh taispeántas mór de Rose of Tralee nuair a bhíodar thart i Liatroim. Sea, tháinig na Roses go dtí an Liatroim agus bhí muid ag damhsa leo agus d'fhoghlaim siad an brush dance. Agus bhí Jack agus Ryan ag taispeáint na brush dance do na Roses, bhí? Sea, bhí. Really? Agus an d'fhoghlaim siad cúpla nodanna uait? Yes, lot. So ag damhsú thart go leor roses agus chuile rud tá 's a'm anois cén fáth a bhfuil tusa ag damhsú. Yes. Yeah, cinnte. So Anna, bhí páirt agaibh i scannán mór? Yeah, bhí mé ag damhsa san scannán Jimmy's Hall. Ní dúirt Ken linn go raibh gunnaí chun téigh as agus ní raibh fhios againn agus chuaigh siad as agus thit gach duine go dtí an urlár. Really? Sea. Bang! Agus bhfaca tú an scannán fós? Sea, tá sé ann. Agus bhfuil tú ann? Yeah, tá. Yeah, really? Tá. Ar feadh second? Eh, yeah, cúpla Nó 3 second. Cúpla second. Cúpla second! Ok, airtime. Wow, that's showbiz, baby! Lá amháin tá tú ar an scannán mór, an lá eile tá tú ar donkey ar stáitse, lá eile damhsa, damhsa le na Roses. Sin showbiz! Mar a deir muid, the gig's a gig, like, you know what I mean? Sea. So tá showbiz thart agus beo thíos i Liatroim. Tá. Ok, bhí sibh ar fheabhas ar fad anocht! Go raibh míle maith agaibh! Sean-nós Shannon!